Azimayi ndikuphunzitseni mmene mungamaziyezere mabere anu kuti tichepetse imfa zochokera mu kansa ya mabere kapena kuti breast cancer pakati pathu. Pa zinthu zonse zomwe zimapha azimayi pa dziko lonse lapansi, kansa ya mabere ili pa namba 2. Kalekale timati kansa ya azimayi akuluakulu mwina akatha zaka 30 kumapita uko, koma panopa kansa imene iyamba kuoneka ingakhale mwa ana. Ndichonde wina aliyense tingoti amene anakwanitsa zaka 20 kumapita uko akuyenera kumapanga izi mwezi ndi mwezi. Ambirira mukuyenera kupita pamira. Nene ndavala mayala chifukwa choti tili pa Facebook hate, koma ineyo mukhala kuti simunavale china chilichonse olo ndi bra yemwe mukhale kuti mwavula. Chinkana kuli kofunikira kwambiri kudziwa kuti thupi lanu makamaka mabere anu amaoneka bwanji. Chifukwa chokuti mukayima pamira kapena kuti pa glasi mukuyang'anayang'ana ngati pali kusintha kwina kulikonse pa mabere anu. Kumene kukutha kukhala kusintha kwa mtundu, mabere awo amafira, ena mabere awo amakhala ngati ada kwambiri kusiyana ndi mbali zina za bere lawo. Mukuyang'ananso ngati pali zotupa zina zilizonse kapena timibulu tomwe mungathe kutiona, komanso khungu la bere lanu ngati lasintha. Chitsanzo cha kusintha komwe timatha kukuona ndi khungu la bere kukhala ngati chikhungu cha orange kapena kuti lalanje. Mukayima pa glasi pamira, kutenga mikono yanu ndikuyika mchuno chonchi ndikukankha kwambiri. Upanga chonchi muti kufuna kuti muscles amene ali kuseri kwa bere apa chest pathu akungike kuti bere lija lithe kutuluka bwinobwino tilione. Yang'ana ngati pali kusintha kuna kulikonse, kusintha kwa khungu, kusintha kwa mtundu, maso tiyang'ana nsonga zathu za mabere ngati zikulowa mkati. Osati kuti kukhala flat imene nthawi zina zimapangikira, koma kuti ndithu kulowa mkati ngati kuti china chake mkatimo chikukoka nsonga ya bere lija. Katere zang'ana mbali pali kusintha kuna kulikonse mbali. Kwa anthu amene shape ya mabere athu sitingathe kuona kunsi, kuyenera kutenga bere lija kulidzutsa kuti tionenso kunsi kwake. Mazapere pacha titenga mikono yathu ndikuyika mmwamba, ndikuona ngati pali kusintha kuna kulikonse. Mwezi titembenukaso ndikuyika mikono yathu mmwamba, ndikuona pa glasi yathu lija pali kuli kusintha kuna kulikonse. Tikachoka pamenepa titenga nsonga zathu za mabere zifinyitsa koma pang'ono kuti tione ngati china chilichonse chikutuluka m'mabere mathu muja. Kenako tifunafuna anabere. Mabere ambiri amakhala bwino kwafunafuna mkono yathu ili yotakasuka chonchi kapena kuti relaxed. Kenako tilowesa mkono wathu kunkhwapa kwathu ngati tikumva china chilichonse. Kapanga zimenezi tibwerezanso ku mkono winawu. Pamenepo tiyang'ananso anabere malo amene kolala yathu imadusa mpaka na musi mwa khosimu. Onetsetse ndithu kuti pena paliponse sili kupaponya dusa kafupa kena kake menemu kakang'ono pa chizungu timakanena kuti collarbone. Tikuyenera kuyang'ana musi ndi mmwamba mwake. Takuona mabere athu pamira kapena kuti pa glasi tikuyenera kupita pa bedi kukakhala flat. Chifukwa chokuti pa video ndipanga zonse zintayima, koma iniyo step imeneyi mukuyenera kuyichitira pa bedi. Mukafika pa bedi pano mwagona, tenga mkono umodzi ngati mwautsamira kuseri kwa mutu wanu, ndi mkono winawu mutenga zala zanu zitatu. Zimenezi ndi zimene zitakuthandizeni kuyezera bere lanu. Mukuyenera kugwiritsa ntchito malo a flat a zala zanuwa. Ngati muli ndi zikhadabo zazitali kapena kuti nails oyikirira zitha kuvuta kupanga. Anthu ambiri akakhala kuti manja mwawo ndi mwa dry kapena kuti mowuma zimawavuta, tofewetsa zala zanuzi ndi madzi asopo kuti ziphweke. Ziveke bwino ndingonena kuti muyambira pakona pa phewa yanuyo. Mutenga zala zanu zitatu muzifikisa pamenepo kumaziyendesa mozungulira kapena kuti pa chizungu circular motions. Mukhala kuti muli ndi pattern yanu ndithu, mukhala ngati mukupanga maseko, muyambira panja pa bere lanu mukuzunguliza mpaka na pakati pa nsonga ya bere yanu. Mukatha kuzunguliza bere lanu chonchicha, bweraso kunkhwapa kwanu ndikuyambaso kuyang'ana anabere kumene kuja. Maliza kuzungulisa mankhwapa mwanu muja kuyang'ana anabere, aso chimozimozi ndi bere linali. Aso mutagona osaiwala kuyang'ana anabere amukhosi. Funikira kuziwa kuti si mabulu onse kapena zotupa zonse zomwe mungazipeze bere mwanu zomwe zingakhale kansa. Mabe ndi chofunikira kupanga ripoti kwa dokotala kuti mwapeza mbulu kapena mwaona kusintha kuna kulikonse ku mabere anu. Zimenezi zikuyenera kukhala chizolowezi chanu, ndipo mukuyenera kumapanga mwezi ndi mwezi masiku ofanana kamaka wiki yotsogozana ndi kumaliza kwa kusamba kwanu kapena kuti period yanu. Ndipanga video ina yakusintha komwe mukuyenera kuyang'ana pa mabere panu mukamaziyeza nokha. Video imeneyi mumugawire munthu wina aliyense opitirira zaka 20 wamkazi amene ali mufoni mwanu. Simukudziwa koma mutha kupulumutsa moyo. Mwakoma nonse.